Kuv yog Tshaj Meej Yaj Los Cheem. Hnub no yog Zwj Feej thib 20 ntawm lub 10 hli xyoo 2021. Es hnub no tseem ceeb yuav tau rov qab los tham ib sob lus. Ua ntej no yuav zoo siab hais kab ntsab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub kuj sib ceeb Hmoob Kav Meej ua no uas cov txhawb haiv ntes haiv cov pej xeem zoo thiab cov keeb neeg, cov lees kais zes kais, cov me yes mus rau cov Tshaj Meej txhua txhua leej, thiab kuj zoo siab hais kab ntsab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv Viaj Nam, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv Laus, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv Thailand, cov nyob rau hauv Pas Yas Maj thiab cov nyob rau hauv China. Hnub no rov qab los tham no mas vim hais tias yog nyob rau sab ntsuj plig lawv kom kuv los qhia ceeb toom peb tsoom Hmoob txhua txhua leej. Es nej cov ntseeg los yeej zoo, cov tsis ntseeg los kuj tsis ua li cas no. Qhov los qhia no no mas tsis paub hais tias ua cas luag qhia li ntawd no na. Plaub tus ib no na, ib yam li tias ib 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 no mas yog plaub tus ib ntawd yuav tshwm los. Mas yog plaub tus ib ntawd tshwm los no mas nws yuav yog xwm txheej. Ces xwm txheej ces nws yuav muaj teeb meem, yuav kuj muaj sem txoj sem ntshav os, ntau yam nyob rau hauv. Ces yog li ntawd, kom kuv los tshaj rau peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, es nej leej twg hnov lawm, cov nyob rau Viaj Nam, rau hauv Laus, hauv Thailand, hauv Mas Yas Maj thiab hauv China, yog nej leej twg hnov lawm no es nej cov ib txwm ntseeg no ces mus sib qhia na. Lawv luag qhov kom me nyuam Hmoob npaj mas ib ces yog mov, ces yog txhuv, ob ces yog ntsev, peb ces yog roj, plaub ces yog tshuaj siv. Kom npaj plaub yam no. Mas suav hnub no mus ntag, hnub 10 hli thib 20 no mus kom txog ntua lub 12 hli xaus no mas plaub tus ib no yeej tshwm ib hnub li lawm. Ces tshwm thaum twg no ces nws yuav yog xwm txheej, ces yuav yog teeb meem. Ces tsam thaum ntawd yus ho tsis npaj ces yus ho tsis muaj. Mas qhia rau me nyuam Hmoob txhua txhua leej, cov nyob rau hauv Viaj Nam, hauv Laus, hauv Thailand, hauv Mas Yas Maj thiab hauv China, kom npaj qhov no. Nyob rau sab lwm lub teb chaws no mas kuv xav hais tias tej zaum yeej yuav muaj thiab, tiam sis mas luag ho tsis ceeb toom txog nej ces kuv xav tias nyob li cov nyob hauv lub kuj sib ceeb Hmoob Kav Meej no, nej ho xav npaj los tsuas npaj me ntsis txhuv, tej yam puav uas nej npaj ntawd tsis txhob npaj ntau ntau. Teb chaws vam meej ces nim no li cas los nim no yeej yuav tsis loj pes tsawg. Ces yus yeej yuav mus nrhiav tau noj ib yam li yav dhau los no es thaum tus kab mob 19 los yog kob tsov rog lag luam no los es sawv daws sib sib txeeb tej txhuv teb, tab sis tom qab no ces ho ntau ntau twb tsis yuav. Ces nyaj nws tsuas ib yam li ntawd thiab xwb. Es muab tham qhov no rau nej sawv daws. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm hnub no ces yog plaub tus ib, los yog ib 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 ib, plaub tus ib no yuav tshwm los no na. Ces nim no uas yog xwm txheej ces qhia li ntawd rau nej sawv daws xwb. Mas luag kom kuv hais ces kuv kuj tsis paub hais tias nws yog dab tsi thiab. Kuv paub ces tsuas hais tias yog xwm txheej yuav tshwm los, plaub tus ib ntawd tshwm thaum twg ces xwm txheej yuav tshwm los, hais li ntawd. Ces qhov no muab tham li no rau nej sawv daws, es kom nej sawv daws uas nim no uas hnov qhov no lawm no ces nej ho pom qab npaj nej tus kheej thiab no na yom. Yog li ntawd thiab na. Ces tseem ceeb ntawm kuv tshaj plaws ces hnub no sob ib ces tsuas yog tham li no rau nej sawv daws xwb. Ces kuv tham ib nyuag qhov no ntxiv thiab, qhov no yog vim nej cov Hmoob nyob rau hauv Viaj Nam thiab cov nyob rau hauv Laus, cov nyob hauv Thailand nej hais tias kom kuv tham, hnub kuv tham mas nej yeej nkag siab lawm, tab sis Taiwan ho tseem ceeb npaum li cas rau lub teb chaws USA no yom. Ces kuv yuav tham ntawd rau nej mloog me ntsis, ces li ntawd xwb, kuv tsis tham ntxiv os. Taiwan tseem ceeb npaum li cas rau lub teb chaws USA los yog United States of America no? Taiwan mas tseem ceeb heev na, vim hais tias Taiwan ces thiaj yog tus nyob rov tom hiav txwv, yog nyob tau ntawm Taiwan ces tiv thaiv tau Japan. Yog tiv thaiv tau Japan ces, yog tiv thaiv tau Taiwan tsis poob rau rov av loj tes ces hais tau tias Japan los no los kuj tsis nyuaj siab. Amelikas cov pov txwv uas nyob li cov lub Guam uas nyob rau sab Asia ntawd los kuj tsis nyuaj siab, Philippines los tsis nyuaj siab, Malaysia los tsis nyuaj siab, nyob li Hawaii tej ntawd los tsis nyuaj siab, tiam sis yog tias Suav tau qhov ntawd los thiaj taw lawm no na, Taiwan los thiaj taw lawm es poob rau Suav av loj lawm no na. Ces hais tau tias Kaus Lim qab teb los yeej nyuaj, Nyij Pooj los yeej nyuaj, Philippines los yeej nyuaj, Malaysia los yeej nyuaj, Nyab Laj los yeej nyuaj. Ces muab nyuab mus txog Australia tib si. Es ua cas ho zoo li ntawd? Vim tias lub ntawd muab hais tau tias tej zaum luaj li Virginia thiab uas New Jersey ua ke yom, luaj li ob lub xeev ntawd ke na nyob rau USA muab piv hais tias luaj li lub state Virginia thiab uas New Jersey na yeej loj os. Ces lub pov txwv ntawd Suav yeej ua tau ntau yam rau saud na, yog tias Suav loj txeeb tau na. Ces yog li ntawd mas lub teb chaws US thiab Japan lawv yeej tiv thaiv qhov no thiab yeej pab lag luam kom Taiwan nyob tau puag thaum Chiang Kai-shek los nyob ntawd es Mos Xis Toos mus yeej rau av loj lawm ces los nyob ntawd ces lawv yeej pab puag thaum ntawd los lawm ces yeej muaj cov khoom muaj tias made in Taiwan no los yog tias ua tawm hauv Taiwan tuaj mus muag txawv teb chaws los ntev heev mas lawv yeej muaj nyiaj thiab. Tau thaj tsam li 72 ntawd los txog rau tam sim no ces tau thaj tsam 70 lub xyoo no mas lawv yeej muaj nyiaj thiab. Yog li no mas Taiwan mas tseem ceeb tshaj plaws rau sab Asia no, poob Taiwan ces hais tau tias yeej yog poob Nyij Pooj thiab poob Kaus Lim qab teb thiab poob Guam, poob Philippines, poob Vietnam, ces yeej poob Malaysia, Indonesia, Singapore, Australia tib si los yog na. Qhov hais tias lub no mas muaj zog no, tau lub no ces Suav cov dav hlau ces tuaj raws tom qab pua pua thiab lub ntawd los yeej tau, ho tias caum thiab lub los yeej tau, nkoj ces yuav nres li cas los yeej tau. Lawv yeej muaj lawv cov chaw nres nkoj zoo zoo nyob ntawd thiab tshav dav hlau muaj zoo thiab. Yog li no mas tseem ceeb heev, luag thiaj li tiv thaiv. Mas Taiwan ne tsis poob rau Suav av loj li os, nws yeej tsis zoo li Hong Kong li na. Lo lus English mas lawv tias we will defend at all costs no na. Hais li ntawd los yog hais tias peb yuav tiv thaiv txhua yam, txawm yog yuav raug hauj lwm li cas los tiv thaiv kom tau. Txawm yog neeg tuaj, yuav tuaj, neeg yuav tuaj los yeej sib tua li, tsis pub txeeb kom tau li na. Mas yeej ua npaum li ntawd na, ces Suav yeej paub qhov no meej meej no. Ces Suav thiaj li ua nim no ua hais ntau ntev ntev los lawm los thiaj pheej ua tsis tau mas vim qhov tias yeej yog muab cov nim no Philippines, nyob li Japan, Kaus Lim qab teb, South Korea, mus rau Malaysia, Indonesia, Singapore, Australia, New Zealand, Hawaii, Amelikas ntawd cov no lawv yeej txhawb cov lag luam no na, kom mus tau li. Suav tsis ua, Suav tsis kam ua lag luam nrog Taiwan lawm los lawv yeej ua kom mus tau li no na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb heev. Nim no lawv thiaj tiv thaiv tag nrho txhua tsav txhua yam, muab kiag txoj sia los mus tiv thaiv no los mas hais li ntawd los yog. Yog li ntawd nyob rau Washington DC lawv thiaj hais tias kom qhia rau Suav hais tias nim no uas Taiwan thiab pem tsev dawb ces nkawd txoj kev phooj ywg ces ruaj li zeb khov li txua na yom. Lo lus English mas lawv hais li no, the relationship between Taiwan and the White House or the United States of America is a solid rock. Lawv hais li ntawd no. Ces lus ces yeej muaj npaum li no xwb thiab. Ces yog li ntawd qhia rau nej sawv daws hais tias Tais Vam no yeej tsis poob rau hluas loj li na. Tej zaum lawv yeej yuav tua, tiam sis yog tua no puas tsuj tau na, yog lawv tsis tsuj tsis tau no, tsam ntsis Tais Vam no npau taws Tais Vam no mus tsuj hluas loj ne, yuav zoo li cas thiab no na. Qhov no koj tua kuv ces kuv yeej muaj cai tua koj na, koj txeeb kuv li tsis tau ces kuv yeej muaj cai tuaj txeeb koj li thiab ntag. Kuv ua li ntawd, qhia li no rau nej sawv daws xwb. Li lwm yam tag nrho ces kuj tsis muaj dab tsi, qhov tseem ceeb ces tshaj plaws ces yog li ntawd. Nim no Tais Vam ces yeej tsis poob rau hluas loj li os. Lawv yeej tsis muaj hnub yuav poob txoj npau suav los txhob xav txog tias yuav poob rau hluas loj tes na. Txawm yog sib tua es txeeb kiag tau lawm los lawv yeej yuav mus nias kom txeeb tau tom qab li na. Lawv yeej tsis tso tseg li os. Qhia li ntawd rau nej sawv daws xwb. Ntseeg siab hais tias nej sawv daws yuav nkag siab qhov no zoo. Li ntawd, hnub no kuv los tham rau nej sawv daws ces tseem ceeb number ib ces yog nyob rau sab Ntsuj Plig lub keeb ka meej hais tias plaub tus ib yuav tshwm sim los. Mas plaub tus ib ntawd yog tshwm los mas niag xwm txheej, ces niag teeb meem, ces nws yog nim no kev sem toj sem tshav. Ces qhov no yuav tshwm los es kom me nyuam Hmoob npaj. Yog tsis ntseeg los yeej tsis ua li cas thiab los, yog leej twg ntseeg no los npaj no. Plaub yam tseem ceeb ces ib ces txhuv noj, ob ces ntsev, peb ces txoj, plaub ces tshuaj. Kom muaj plaub yam no nyob nrog yus. Es txog thaum ntawd ho muaj yam twg ntse lawm koj mus yuav tsis tau thiab hauv kwj lawm los kom yus muaj siv mus ib ntus es kom txog caij qhov kub kub ntawd dhau ces yus ho rov qab mus yuav tau lawm no los. Tham li ntawd rau nej sawv daws xwb. Dua li lwm yam dab tsi ces hnub no kuv tshab meej yam los tseem tsis muaj na. Thaum yuav xaus no na, hais rau nej sawv daws tias peb sawv daws sib hlub, peb mam saib mus saib tus xwm txheej nws ho mus li cas thiab, tab sis kom peb sawv daws sib hlub na. Es kuv yuav thov niam tus txiv paj yeeb saum ntuj tso tus keeb kav uas yog tus ntsuj plig qab qwj tus ntsuj plig plaub no los tshwj kav peb tsoom Hmoob txhua txhua leej, cov uas yog cov Hmoob zoo, cov Hmoob ncaj ncees, cov Hmoob dawb huv thiab cov Hmoob hlub Hmoob, tau txais tus keeb kav los tshwj kav sab ntsuj plig thiab sab nqaij tawv, es kom peb txhua txhua leej dhau mus rau sab ntuj tshiab teb tshiab mus nyob nrog lub keeb kav meej thiab peb mus pom Hmoob lub teb chaws. Ces txhua txhua yam kuv taij thov los ntawm hnub no, kuv Tshaj Meej Yaj los tseem taij thov los ntawm Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub npe. Meej tseeb, meej tseeb.